Quel rêve, hein? J'espère que vous en profitez. Il faut prendre son plaisir quand il passe, sans hésiter. Nous autres femmes n'en trouvons pas si facilement. On me dit que mon fils est un amant très enflammé. Il doit avoir hérité son tempérament. Je ne sais pas de qui. De moi, peut-être. Mais la vie m'a si peu gâtée de ce côté-là. Il semble que vous lui plaisiez toutes. Toutes? Toutes les nièces de monsieur le cardinal. Vous voulez parler d'Olympe? Il y a une différence. Il m'aime. Avez-vous une fois été dans son lit, mademoiselle? Madame, avec tout le respect dû à votre majesté, cela ne vous regarde pas. Répondez-moi. Répondez, je vous l'ordonne. Madame, demandez-le lui, c'est votre fils. C'est ça. C'est comme ça. Il vous aime, bien sûr, il vous aime. Comme tous les hommes aiment ceux qui ne possèdent pas tout entier. Vous êtes déjà très savante. Vous savez la grande règle du désir entre les hommes et les femmes. À mesure que l'un refroidit sa tendresse, l'autre aime davantage. Je me doutais bien que vous étiez plus intelligente que les autres. Bravo, mademoiselle. Mais je l'aime aussi. Comme il m'aime. Je vous prie de me croire, madame. Lorsque l'on aime, on ne calcule pas comme vous le faites. Je vous ai observé depuis plusieurs mois. Je vois comment vous manœuvrez. Je sais tout ce que vous avez fait pendant le voyage de Lyon. Comment vous vous l'êtes attaché, chaque jour un peu plus, en ne le quittant jamais, en chevauchant à ses côtés, en conversant des heures avec lui, en l'attirant tout contre vous et en le laissant vous toucher, juste assez pour le rendre fou, et en vous échappant ensuite comme un petit serpent dès qu'il voulait vous saisir. Je puis jurer à votre majesté que c'est parce que mes sentiments pour lui sont sincères. Vous vous êtes même lavé, nu, dans une rivière devant vos gardes, et vous vous en êtes vanté ensuite auprès de lui. Oui, je le sais. Vous connaissez tous les secrets de la galanterie, hein? J'en ai vu des femmes. J'en ai vu de très habiles. Mais de si jeunes et si habiles que vous, jamais. Votre majesté ne me connaît pas. J'ai une enfance douloureuse, sans amour. Et si j'aime le roi, c'est qu'il est la première personne au monde à m'aimer comme je suis. Et je ne veux rien d'autre que l'aimer, rien d'autre. Mais si on aime à ce point, ma petite, alors on se donne sans réfléchir. On s'abandonne à la jouissance de son amour. On ne songe qu'à satisfaire en tout celui qui est tout pour vous, surtout si c'est le roi. Quand on est folle d'amour, on n'entretient pas savamment la frustration de son amant. On lui donne ce qu'on a de plus précieux. Je ne suis pas de celle-là, madame. Et je suis désolée si je ne relève pas mes jupes. Tais-toi, sale petite. Je sais qui tu es maintenant. Je te préviens. Tu t'es mise une idée folle en tête. Folle et complètement ridicule. Et si tu continues, au lieu de rester à la place qui est la tienne, tu seras malheureuse. Le roi en décidera. Maintenant, Marie, tu n'es plus intelligente. Tu es stupide. Tu devrais savoir que le mariage d'un roi est une affaire strictement politique.
je serais 1000 fois plus heureuse si tu comprenais que tu dois rester à ta place. Quand je t'ai dit tout à l'heure d'en profiter, je te donnais un conseil de femme. Vous ne parvenez pas à cacher vos sentiments. Je lis sur votre visage que vous me tueriez si vous le pouviez. Tu ne veux vraiment rien entendre. Oui, va le retrouver tant que tu le peux encore. Marie, tu seras encore plus malheureuse que moi.